Kanam mite ho, Pathen jal a nadam chet diu katahsan in, kei jong Pathen jal in kadam jing e. Tuni in social media manchah dan chomcha khat kahin sei nom e. Alhangpi in Twitter hi in, Facebook, Instagram, YouTube, hicheng hi ha man uvin. Ale, i social media a bol lou dinga kadeisah ho point number 1, photo, lim. Amanu, amapa hetlouva, mi lim post bol lou ding, share bol lou ding, forward bol lou ding. Example na, kei a hung kipeng in the past 2 weeks, 2 or 3 weeks back a chu, kalim share kibol, hung kibol le le chu, forward kibol le le chu, na, ken, chu chu ken, ngansena kapeh lou beh, sum kapeh a ngansena kapeh lou beh chu. Ahile share ana bol le le uva, Meitei te group a hung viral ta chu. Hung viral phat na chu, achaina a kei koma hung le phun kit u chu. Aphun sit langa akhetna, eimi ho chu iphun sit langa akhetna phun nau kingai chim set. Ahile, Meitei te in ZRA te thal supply a pa isei doh tau chu na. Hichu chu koi bol ham noma bol chu. Ken kalim chu nangho kangansi lou beh chu forward bol le le ding na. Ale, hiche lim ho tabang chu India a um ho khat bol kha leu chun mi ahing lai changa bung bon a khai u chu. Kei USA kam jeh a ka safe chu. Ipi jeh em tile USA mi chu civilian thal kinei thei, mi u chun thal kinei thei chu. Boi lou na. Chu tabang chu hiya nampi kipalna thei, mi kipalna thei, insung kipalna thei ho hi nahet khen ding, bol ding le bol lou ding het ding ahi. Anina a video. Video hon share mo bol lou ding. Inam lamkai ho thuseina, ahilou le nampi kipalna thei video ho, social media share bol lou ding. Like, pumpi kapna ho bang share kibol le le chu, chu chu share bol lou beh ding na. Share bol lou beh ding, apanna um kasah lou, social media share kibol, share bol lou beh ding. Chutah le, aphachom ding, nampi a dinga phachom, in mi isa dinga phachom ho share ibol ding tah le, alai tah a khu watermarks koi ding. Watermarks ikoi lou a le, Meitei ten amaho a kisem kit jiu chu na. Watermarks aning langa ibol a le, akat kikat mang thei a, alai tah a khu watermarks hoi tah a, kicheh tah a koi ding. Watermarks na. Chuchu hi in, athumna a WhatsApp group. WhatsApp group hi ihung tam nei tauvin, thuboi a kipat in, nam ngailut jal jong chu hintin, thu information kipeh tona jong hintin, hichu a dinga chu hung kisem ji jong hintin. Ahivangin ahung tam behseh phat in tulang hin, aboina lang jong ahung tam tan ahile, hiche phamo lheh jengin, hijongle mi jouse lunggel kibah lou jeh hintin, aphatna lang, aphatmona ahung tam tah jeh chu kahin sei ding ahi in. WhatsApp a hi thu hung kipost ho jouse thil thutih, thutah hilou ahi. Thu hung kipost ho jouse hi thutah hilou jeh a chu verification bol ding, verification akichai thengsel a, hiche vang hi tahtah ahitai ti phat le bou post ding. Hiche post ding vang chu imi isa inam a dinga aphatchom a le post ding, khuti lou a le post ngai kasah behseh lou ahi na. Like, eiho nam chungchang thu, eiho chungchang thu chu central government in he hen, ahilou le vannoi leiset pumpin he hen tia le chutobang chu share ha bol ding. Khat lang te ho thu ho hia le share lang bol ngai lou ahi na. Chutobang chu ahi. Ahile, WhatsApp ho a jong group ho a jong, WhatsApp group ho a konin thu ho ahung leak tan ahile, hichea konin jong, admin tampi jong warning ahung kimu in, warning ho jong hi bol lou ding ahi in, ahile, tahchapa tahchanu group a jong warning ahung kipe in, warning hung pe ho hi holot ding kati le anonymous volunteers kiti pat na chu mi meidoi ho hi ta kadon talou ahi. Anonymous kiti na amin chi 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 tung kiti kahol lou le. Kei chu pasal hia le kamin chi hin kamin kitha direct a kihou ding na. Hita kisel le le thil ho chu kei style hilou ahi. Kei style chu kamin chi hin kamin chi kihou le. Thutah het nom a le na. Chu chu ahi kei style. Tukal mi warning in bol ta le. Warning nan bol a le namin toh nakhu nan sei na phone number toh kihou ding ahi. Chu tua hi warning kipe pha lou ahi. Tahchapa, tahchanu group admin dang hon nasatah in mosah jeh a chu kan phondoh ahi. Chutobang hin na inung bol lou diu ahi. Warning ibol uva chu warning khat sah le frontline a che diu ahi. Chu hin aban in voice record. Voice record ho hi min nan kithopi, ahilou le min nan kithopi a, every field a, every angle a min nan kithopi ta le. Ipi bol a chu phone record nabol a, phone record nabol ta jong le, ipi bol a chu amin, akho, a in number gel nasei ham? Sei ngai lou hi chu chu. Hitia mi details tah, specific tah details a isei doh le koi hi kithopi ding. Ama chu kithopi chu bla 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 ti le kichai ta ta. Ama chu Moirang a pat na hi a, akho cha ho hi a, amin chi a, gamting gamtang sei ngai lou. Sei ding le sei lou ding het ngai chu. Ngol phat hita lou pi tulai hi. 21st century media khang hita chu. Media galsat ding, ilhu a galsat ding, pung, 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 pung ta galsat pa lou chu. Chu chomcha kan sei hi in, ngailut val jeh a sei khel le kingaidam u hitin. Galsat dan vang, lhu a jong galsat u tin, taona jong galsat u tin, lungthim a jong galsat u te ti chu nam mite ho kan tepna hi in, in a chiu a damsel u tin, Pathen in damna nape jing u hen. Kakipah e.